Salam waspada untuk semua umat manusia. Jangan sampai kita terlena pada Sagung dumadi rahayu. Salam waspada untuk semua makhluk yang ada di alam semesta, khususnya di negeri kita Nusantara tercinta, umumnya di dunia. Alhamdulillah pada malam hari ini kita senantiasa masih diberi daya dan kekuatan oleh Allah yang Maha Kuasa, sehingga malam hari ini kita bersama Pak Ditoko berada di daerah Donorojo Pacitan di salah satu siswa Palenggan Kauripan Nusantara untuk melakukan ritual cok bakal. Ngoten ya Pak Di? Ya. Nah, sebelum kita melakukan ritual cok bakal, terlebih dahulu kita akan mendengarkan wejangan-wejangan yang akan disampaikan oleh Pak Ditoko. Untuk menyingkat waktu, semoga Pak Di waktu dan tempat saya persilahkan Pak Di. Ya, salabe mau sampai akhir kalau mau ya kono ya. Tadi hakikate coba kalau kuwi kawitan kanggo buka dalane sangkan barane dumati kono ya. Karena iki pepodo sing diaturake babakan barang kang kependem kabeh sing bali ning bumi ngono ya. Lah besok jasad-jasad kuwi bakal ya dibalake ning bumi ngono ya. Coba kecil ngono ya. Oke Pak Di. Salamnya sudah saya sampaikan di awal pembicaraan ini tadi. Lah ini dalam melawan ritual cok bakal ini adalah kawitan atau permulaan jalannya sangkan paraning dumadi ngoten ya Pak Di. Ya. Nah, untuk bahan-bahan daripada ritual cok bakal ini adalah barang-barang yang terpendam yang ada di bumi gitu ya Pak Di. Dan kita itu besok kalau raga kita meninggal, kita juga akan kembali ke bumi Pak Di. Tadi telegele sejati deh besok talikone sliramu tumeka ajal telegele sejati deh sing bali kuwi ya jasadmu ning sukmamu utawa rohmu kuwi bali ning sing kuwasa ngono ya. Nggih Pak Di. Lah harus ingat besok kalau kita itu kembali, itu yang kembali itu adalah jasadnya, tapi sukma kita itu kembali kepada Allah yang Maha Kuasa Pak Di. Iya. Makane ora ana sing nerangake dalile babakan roh kuwi dipendem ananging sejatine sing duweni nyawa kuwi bakal binasa utawa bakal dipendem ngono ya. Iya Pak Di. Makanya tidak ada dalil yang menyatakan bahwa roh itu dipendam, bahwa yang mempunyai nyawa itu nanti yang akan dipendam gitu ya Pak Di. Jadi yang dipendam itu bukan rohnya Pak Di. Dadi hakikate roh kelawan nyawa kuwi tenek dari kuwatesan karena yen ragamu kuwi wis ora tanpa nyawa kuwi bakal bali ning sing kuwasa dadi sifate bali ning alam kelanggengan ananging ora disinau babakan kabagene babakan sangkan para demati ora bakal ngerti sejatine piye carane bali ngono ya. Nggih Pak Di. Lah sebenarnya raga dan nyawa itu ditakdirkan itu serba terbatas ya Pak Di. Lah itu nanti nyawa kita atau roh kita itu akan kembali kepada yang Maha Kuasa. Tapi kalau kita itu tidak belajar, tidak mengetahui sangkan paraning dumadi, kita itu nanti tidak akan bisa kembali kepada yang Maha Kuasa dengan selamat Pak Di. Karena apa sinebut nyawa karena awujud napas kali jumrene raga. Lah nyawa wis lunga, wis tanpa nyawa, kuwi ragane kali basane wis ditinggal, wis ora ana fungsine. Karena sing nyawa iki kok bali ning hakikate ya kuwi bali ning rohe ngono ya. Nggih Pak Di. Lah disebut nyawa karena sebenarnya itu napas yang jumeneng atau berada dalam raga gitu ya Pak De. Kalau raga sudah tidak bernyawa itu nanti nyawa kita kembali kepada roh, kembali kepada yang Maha Kuasa Pak De. Makane belajar dan Palenggan Kauripan Nusantara kuwi sing kepisan lakune ya jamasan ya jenenge
toharoh resik maknane jamasan kuwi ya nindakake pakarti kang luhur belajar carane kendhalakake nafsu-nafsune ya nafsu luamai supaya ya amanoe nafsu mutmainai ngono ya. Iya Pak De. Makanya kalau kita belajar di Palangan Kearifan Nusantara ini yang pertama kali diawali dengan jamasan ataupun toharoh atau resik. Ngoten nggih Pak De? Nah, itu adalah supaya kita itu selalu bertindak kepada hal-hal yang luhur Pak De. Dadi ilmu toharoh kuwi sliramu awan lan bengi kuwi njaluk pengampunan marang Sing Kuwasa kalawan maca istighfar. Nyuwun diresiki saka perbuatan-perbuatan sing kira-kira ora apik. Ben dituntun ning perbuatan sing luhur ngono ya. Iya Pak De. Makanya kalau kita itu melakukan toharoh itu kita setiap hari siang dan malam itu minta ampun agar supaya diri kita itu bersih. Itu ya Pak De. Agar supaya diri kita itu dituntun untuk bisa berbuat ke hal-hal yang luhur Pak De. Cara dikepiye sing kepisan ya kok dene nindakake poso. Ya cara dene wong Islam nindakake salat. Ora mung salat babakan gugurake kewajiban, ning nindakake salat sunah amaliyah kok dene salat tobat ngono ya. Iya Pak De. Lah caranya bagaimana? Caranya yaitu dengan puasa. Kalau dalam Islam itu dengan mengerjakan sholat. Nah, sholat di sini itu tidak hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Nah, sholat yang dilaksanakan di sini salah satunya adalah sholat taubat Pak De. Dadi nek posone tata cara syariat kuwi nyegah saka babakan luwe babakan ngelak. Uga babakan nafsu sawate ing rikalane siang utawa awan ngono ya. Nggih Pak De. Lah kalau puasa itu dari segi syariat itu adalah mencegah dari rasa haus dan rasa lapar dan mencegah daripada hawa nafsu syahwat di siang hari Pak De. Ananging tata cara hakikate sing jenenge poso kuwi nyegah saka tumindak Allah kodene amarah kodene iri dengki hasud lan sapanunggale sing Allah ngono ya. Nggih Pak De. Lah secara hakikat puasa itu adalah mencegah tindak tanduk atau kelawan kita dari hal-hal yang tidak baik Pak De. Seperti nafsu amarah kita Pak De. Mencegah sifat kita, sifat seperti sifat iri, dengki, hasad dan hasud Pak De. Bakale kuwi tafakur utawa wadai wong kang mlaku ning dalan pangeran kuwi dadani perkara-perkara kang Allah. Dadi belajare sithik bicarane ngendhaleni hawa nafsune ngono ya. Nggih Pak De. Makanya tafakurnya atau riadohnya di sini itu adalah memperbaiki hal-hal yang tidak baik Pak De. Jadi diperbaiki sedikit demi sedikit gitu Pak De. Terus dari sliramu kok emosi ade perkara kok awane muring cepet-cepet istighfar kanggo ngresiki. Contone wis diajarake babakan napas bicarane ngucap rikala sliramu duwe rasa amarah utawa nesu ambakane dialuske kelawan ngucap istighfar ya. Iya Pak De. Lah contohnya saja kita sedang dalam keadaan marah dalam menghadapi sesuatu gitu ya Pak De. Kalau kita sedang keadaan marah kita harus segera cepat-cepat beristighfar Pak De. Lah caranya bagaimana? Caranya kita kembali ke napas Pak De. Napas kita seandainya kita sedang napasnya kita perhalus dengan mengucapkan istighfar itu tadi Pak De. Contohnya kodene iman iki konsu karo anak buahe pengen murid hawane cepet-cepet ditarik napase kelawan ngucap istighfar. Kalau wong iso kuwi napase ora dikontrol hawane kuwi mengos ya. Iya Pak De. Contohnya saja Kang Iman ini
pas istilahnya itu marah terhadap anak buahnya, ya Kang Iman itu harus cepat-cepat menarik napasnya, lalu setelah menarik napasnya itu mengucapkan istighfar gitu ya Pak De, sehingga napasnya itu bisa diatur. Karena apa? Karena orang yang sedang marah itu napasnya itu menggos sih bahasa Indonesia. Ngah-ngah kono ya. Terengah-ngah Pak De. Nggih Pak De. Dadi nek napas wis ketata, engko ngarahaken anak buah luwih gampang, terus luwih ditampa. Dadi luwih kepenak anggone buka kesadarane marang pangerane ngono ya. Nggih Pak De. Jadi nanti kalau orang yang marah itu napasnya sudah tertata, nanti bisa dengan mudah mengarahkan anak buahnya, dan apa yang disampaikan itu akan mudah diterima untuk menuju kepada pangeran atau yang maha kuasa Pak De. Beto ya dulu diajari kok begini. Abdido anak buah kada keliru sithik durung disendani. Suwe-suwe lara ati dadi ceklek ngono ya. Nggih Pak De. Berbeda kalau sebelum belajar seperti ini, kalau ada anak buahnya itu sering diuring-uring, dimarahin, sehingga nanti akhirnya bisa putus Pak De. Ala akeh to kejadian sejenengan anak buah kok mateni bose mergo kaya mengkono ngono ya. Nggih Pak De. Nek napase ora dikontrol, kadang iso mateni secara kasaran, secara fisik, kadang yo nganggo walusan, golek tukang santet lah ngono. Nggih Pak De. Lah kan sekarang itu banyak sekali anak buah membunuh bosnya gitu ya Pak De. Itu akibat apa? Akibat napas yang tidak terkontrol ya Pak De. Entah itu dibunuh secara terang-terangan atau dibunuh secara halus Pak De, dengan mencari tukang santet Pak De. Karena apa? Energi positif ke bau kalau udah gue jadi negatif ngono ya. Anak buah ya hari yang ketularan negatif. Beda nek nganggo napas sing positif. Abang kok anak buah yo napas dadi positif ngono ya. Iya Pak De. Karena apa? Karena energinya bosnya itu energi yang negatif, maka energi anak buah itu juga ikut-ikutan energi yang negatif ya Pak De. Berbeda dengan kalau seandainya itu bosnya energinya positif, nanti anak buahnya itu juga yang ada energi yang positif Pak De. Makanya nek ngolah sejenenge cipta rasa karsa, sejenenge akal digolong mentah. Yen nampa masalah bicarane jelasake nganggo bodi pekertine sing ngono sak jerone angen-angen. Diturunke lumantar rasane supaya mengko lahir kebijaksanaane ngono ya. Nggih Pak De. Nggih Pak De. Pundi Pak De? Babagan akal pengolahan ngono ya. Oh nggih Pak De. Makanya di sini kalau ada permasalahan itu harus diolah dulu dengan akal budi pekerti Pak De. Nanti diolah dengan rasa kita gitu Pak De. Jadi kalau ada masalah itu bisa dipecahkan dengan mudah Pak De kalau seperti itu Pak De. Karena apa sejenenge akal kuwi papat panggonan angen-angen. Sajane utek kuwi ananging sewale iya ana ilmu budi pekerti kang luhur sing kadang ora dingerteni, ora disinaoni. Lah ning utek kuwi ana sejenenge cahaya. Pepadang nek iso diolah ngono ya. Iya Pak De. Karena apa? Dalam akal itu terdapat angan-angan ya Pak De. Di samping ada angan-angan itu juga ada budi pekerti luhur Pak De, yang orang banyak tidak tahu tentang hal itu Pak De. Dan di dalamnya lagi juga ada cahaya Pak De, cahaya keilmuan Pak De. Nek iso ngolah cahaya akale, cahaya rasane, kuwi jasate ya semua bercahaya. Saengga netremake keluargane lan lingkungane sekitare ngono ya. Nggih Pak De. Nggih Pak De. Jadi kalau kita itu mengolah cahaya akal kita, cahaya pikiran kita, nanti jasad kita itu juga akan bercahaya juga Pak De, yang nanti akan bisa menenteramkan keluarganya Pak De. Makane nek kalane esuk awan sore tembekane bengi kudu rajin nggone ngolah babagan thaharah resik kalawan maos istighfar utawa ya gofar kok sing dasarke biyen ngono ya. Iya Pak De. Makanya setiap hari di saat siang ataupun malam kita harus memperbanyak melakukan istighfar Pak De, seperti yang sudah diajarkan Moyo dulu Pak De. Kok begini ritual khusus kalawan tawasulan maca syahadat sholawate lan maca kalimat tauhid secara lisan temekane sir supaya kalbune urip mendina kalbune nyambung karo sing kuwasa tanpa wates ya.
Ya Pak De. Lah padahal malamnya itu melakukan ritual tawasulan, membaca syahadat, sholawat dan istilahnya itu tauhidan gitu ya Pak De. Nah untuk menyambungkan rasa sirnur kita itu kepada Yang Maha Kuasa Pak De. Tadi jongati sinamu iki diajari toharoh cukup selikur dina merasa wis lulus ngono ya. Tadi esok awan sore kuwi tancah diamalake sing jenenge toharoh kuwi mau supaya iso ngecegah minta kecilan mungkar ngono ya. Iya Pak De. Iya Pak De. Lah kita dulu sudah pernah diajarkan tohara 21 hari kita itu jangan sampai merasa sudah lulus gitu ya Pak De. Tapi tohara itu harus kita laksanakan setiap hari, entah itu pagi, siang ataupun malam, kita harus selalu mengucapkan istighfar itu tadi Pak De. Kono iku wis dicekel tenan. Siramu dadi menungso rohani sing mlaku ning dalan sing kuwasa. Besok baline dijamin sampurna ngono ya. Iya Pak De. Iya Pak De. Lah kalau hal itu memang dipegang benar-benar, kita itu akan menjadi manusia-manusia rohani yang berjalan di jalan Yang Maha Kuasa Pak De. Dan besok kalau kita kembali itu bisa sampurna Pak De. Setelah waktu jangan sithik wae nek kok kena loper ada ngono ya. Iya Pak De. Iya Pak De. Lah sementara wajangan daripada togo cukup sekian dulu, nanti kalau kebanyakan enggak terlalu penuh dan luber gitu ya Pak De. Nanti bisa disambung di lain waktu dan kesempatan. Semoga wajangan daripada togo pada malam hari ini bermanfaat dan bisa menjadi pencerahan untuk kita semua. Amin. Amin. Sagunge dumadi rahayu Seneng bawono kabehane tata cara mawacara dadi wong Jawa nindakake jejibane pangerane dadi khalifah ning alam dunya. Para menungso sing urip ning alam donya kabeh ana tata krama, kabeh ana sing bau reksa, aja gawe karo-karo.